commencement, il y eut un regard. Au commencement, il y eut le son du corps. Au commencement était le bruit de mon cœur. Au commencement, il y avait toi. Dans le son du corps, dans le son du cuivre, dans le bruit des bois. À Hippolyte, fils de Thésée. Secret. Ce n'est sûrement pas sans nécessité particulière que, dans la tanière d'Hippolyte, tu entres du pas du nombre et de l'air. Une femme ivre. Qu'est-ce qui t'amène? Une blessure mortelle. Si tu te repens de ta légèreté, jure-moi sur tout ce avec quoi je romps aujourd'hui de tout entendre sans m'interrompre. Ma parole de fils. Plus près du but, ta parole d'homme. Pas de femme, bien Nage sûr. pas mener les olives, ta parole d'homme. Ma parole de fils de l'Amazone. Vous, de là-haut, vous avez entendu? Reine. J'ai entendu. Moi. Avec respect et en silence, je t'écoute. Au commencement, il y eut un regard. Sur les chemins sans descente, il y eut le pas. Je me trompe, il y eut l'arbrisseau, le myrte. Comme un écolier dans ses lettres, je m'embrouille. Au commencement, il y eut le son du corps qui, de bruit des fourrés, devenait le bruit des coupes. Un bruit comme sonnait. Leur cuivre sonnait comme... Non, un bruit comme celui-là, issu d'invisibles lèvres. Il y eut l'arbrisseau, il y eut le craquement, ayant écarté l'arbrisseau, comme un ivrogne égaré. Je m'embrouille. Au commencement était le bruit de mon cœur. Avant l'arbrisseau, avant le myrte, avant tout, un bruit comme si j'avais rencontré un dieu, un bruit comme si j'avais déplacé un bloc de pierre. Au commencement, il y avait toi, dans le son du corps, dans le son du cuivre, dans le bruit des bois. Si tu ne délires pas. Toi, à travers les branches, toi, à travers les victimes, toi, à travers mes paupières. Alors, je délire, moi. Ce qui est mortel ne s'écrit pas dans des lettres, mais se murmure.
sous forme d'un corps, le myrte a fleuri. Spectacle plus verte qu'un fruit, la reine est pendue, et au-dessus d'elle les oiseaux tournoient. Elle, la sourcilleuse, a laissé prendre d'un stupide dans son lèvre, et lui, plutôt qu'ami de la reine, sous les arbres avec sa chienne, souffle le vent, casse la branche, le nœud coulant à cause d'un beau fils. Stupide, non, d'un blanc bec. Sombre forêt, grave, dans la branche, comment la reine, à cause d'un chien, à la branche s'est pendue. Pas un bruit, pas une fumée. La cour sans vie, la maison sans vie. Un ennemi chez moi. Un dieu chez moi. La peste s'est abattue. Mon fils est mort, c'est cela? Qu'est-ce qui se trame ici? Le destin. Vieil homme. La reine. Voilà. Il dort avec toi. Il mange avec toi. Il est tout ton souffle, toute ta lumière, toute ta gloire. Tu le connais comme les 5 doigts de ta main droite. Il t'est connu. Il t'est familier. Mon fils. Tu l'as nommé. Lui-même. Lui qui était mon fils. Où est-il? Levez-vous. Levez-vous tout autour de l'arbre. Glorifiez. Glorifiez la branche de Phèdre. C'est l'histoire de Phèdre. C'est la conscience de Phèdre. La ceinture de Phèdre. La branche de Phèdre. Levez-vous. Levez-vous au-dessous de l'arbre. Glorifiez. Glorifiez ce fruit terrible. C'est la fragilité de Phèdre. C'est l'honnêteté de Phèdre. L'exploit de Phèdre.